palika video yana kosekesa ka ku Somalia kumene koko anapanga lamulo nena kuti iya ana zaka 13 tisamakwatire na amwene masheha kumene koko ase anakwiya pakana kuyitanisa press conference kulira amwene masheha akuti kodi ndichani chisilamu cha masiko chikulowera tasiye kuopa Mungu tinti baye chisilamu chathu chakalikali chicha masheha masiko muntu chwe muntu wa zaka 60 wa imvi zake shehe kulira ndithu nkhani yake akuti kulesa ukwati ana zaka 13 sizigwizana ndi malamulo akuchani chisilamu chakumene koko ku Somalia yako kayande ziputiko kaya mbukho laolo imeneyo inayi background nditifike ku nkhani ya leroli kwatuluka chikalata kuchokera kwa anthu amene akuti chani kodi the religious mother bodies in Malawi atulusa kalata yokhala ngati shehe ucha kodi akuti bwanji background chapombano kunali case inake ku high court I think ku Blantyre kamwana kazaka ka 14 anakagwiririra ena ake atamugwirira chonchicha paja mwana uja anatenga mimba anapita kuzipatala anankaniza kuchosa mimba nangasi malamulo ku Malawi amalesa kuchosa mimba ndi 14 years in jail imene yoyo ndiye komanso munthu doctor wina wake kuti kungothandiza munthu kuchosa mimba ngati imene yoyo ndikuti nayo satani amangidwa okay ndemfana uja atapita ku court ananena kuti iya sizowona munthu uyu ndikumphera ufulu wake andi izizi sizigwizana ndi malamulo amene ali mchani Gender Equality Act ndi mwana uja anamulola kuti atani achose mimba ya practice anamugwirira uja in a normal society judgment imene yoyo palibe chimene yalakwisa koma nde kwatulukano chikalata akuti chigulirira ma religious mother bitches religious mother bodies muli machali chambirimbiri ndi mmene momwe muli ndani kuti akuti Catholic bishops Malawi Conference of Catholic Bishops ndi kuti akatolika ambirimbiri mmene momwe so muli Malawi Council of Churches mmene momwe so muli chani Evangelical Association of Malawi mmene momwe so muli chani Muslim Association of Malawi chikalata achisaina ndi Reverend Martin Mtumbuka, Reverend Valeriano Mtseka, Professor Bile Gama, Alemekezeke Phiri, kuliso ndani Mark Kambalazaza, Francis Mkandawire, ma Archbishop ameneyo, Sheikh Idrisa Muhammad, Al-Hajj Dr. Twalib Lawe, kumeneko mabiga amene akuchani akuchipembezoko asaina chikalata chimenecho achimene akuti chikuchokera kwa machani ma religious mother bodies kodi iwo akuti bwanji nkhani yawo ili patipo kodi paragraph number 2 ya chikalata chawo akuti ndi yankhola kachichewa pang'ono koma for the benefit of amaumawo kachichewa kabwera akuti the mother bodies stand united in expressing deep concern over the recent High Court judgment on abortion, which we believe sets a worrying precedent for the protection of both mothers and unborn children in our country. Akuti zimene yachita High Court ku Blantyre zikuopseza azimai ndi ana osabadwa. Koma musaiwale zoti High Court imene yalamula kuti mwanayo alandire chani safe abortion. Koma siyanena kuti kukaniza mzimayi kutenga safe abortion ndi contradiction ya chani kuti ya gender equality Malawi muno. Ndi kudesa achipembedzo akuti bwanji makamaka ku Malawiko pa anthu 100,000 aliwonse amene amabereka ana azimayi 400 amamwalira. Okay, mwazimayi 400 amene amamwalira achi nthawi zambiri up to 18% amakhala kuti amafuna kutani kuchosa mimba koma zakanika komanso ma complications amene amabwera kuchani pochosa mimba imene amati chani unsafe abortion ku Malawiko imachitika kuli anthu oti kunyumba kwawo akawamenya anthu amazipha ndi akangotenga mimba amayenera kuchosa kaya malamulo akukana kaya malamulo akulola amayenera apezebe chani njira ndi amazitokosa kumeneko ndi chani ndi mitengo amayuza mahangala ena amamwa safu ena amazimenya pa mimba
kumachitika zinthu zambirimbiri zimene zili unsafe. Akati safe abortion umapita ku chipatala. Safe abortion is very safe. Mwanthu 1 million amene amamwalira ndi 0.0005%. Imene ili anthu 5 pa anthu 1 million ochosa mimba. Koma taona kumbalawiko mmene anthu akufera chifukwa chochosa mimba kudusira mu njira zosalolezeka, njira zosakhala za kuchipatala. Kuli mankhwala kujeni kuchipatala kuti umakupasa 30 minutes mimba yatani yachoka. Koma chali chawawa ndi yakuti tikufuna titeteze ana ndi azimayi. Poteteza ana ndi azimayi afuna atani alese abortion ya kuchipatala azingopanga ya mukabisira. Nkhani yoyamba ndi yoti kalata yawo is ironic. Kulesa azimayi kuchosa mimba munjira zolezeka amapita kunjira za agogo. Zimene zikupangisa kuti anthu ambiri azifa chifukwa chachani cha abortion. Ndiye alole na azimayi azikhala ndi choice yokachosa mimba ku chipatala. Mwamva? Number 2, muziwe zoti awawa onse ndi amuna. Asaina wewe archbishop chako wakuti onse anthu oti avala matrauza ena amavala madress kumeneko ku magauni. Akuti chikhalidwe chathu anthu avala zimikanjo zina zake chikhalidwe chathu timavala mikanjo ife chikhalidwe chathu. Munthu akuyengo chiharabu, munthu avala chigauni, munthu wamamuna ndevu peya kuvala dress. Akuti chikhalidwe chathu ndiye iyaye. Iyi ndi patri yake extending his hand kuti apange control azimayi athu. Kuti titeteze azimayi athu alole na zikhala ndi ma choices ngatamene. Ndedi bwereno kuchani ku hypocrisy imene ikuchitika. Kunali praxa inaka ku police kuti big man inaka amanyenga azimayi kumene koko ngati yani ngati kuti watumidwa. Mzimayi wina wake wa ku police kumene koko anatumiza ma text kunena kuti napita kaya kuyeria chakuti ndakachosa mimba ndikumwa mankhwala. Popo iwo mabigi ku Malawi ndi ana mabigi onse akafuna kupanga abortion kumene amapanga abortion ku Malawi kuti kuziwako mabanja nsogolo kwakuti zipatalazi napanga ka video kenaka kumene naimba phone kuimba phone kunena kuti ine ndine diplomat wa ku Zimbabwe mwana wanga upanga chani watenga mimba. Ndalama mmanja utenga abortion. Komano kwa chigulu chambiri chimene chili pa dziko panopa chilibe ndalama zimenezo komanso madilo amene osakuwaziwa. Lolani kuti aliyense azikhala ndi machani ma options ngatamene. Ndiye paliso chani zimene alemba komaliza kwakuti unfortunately this is a moral and spiritual battle between light and darkness. We therefore urge all Malawians to cover our nation and our leaders in the executive, judiciary and legislature in any prayer that they may be guided by the fear of God to uphold divine principles and act with wisdom and justice. Akuti chonde tetezani ndani, tetezani ma MP athu, ma judge athu ndi ena mboma kuti yazipanga zinthu according to the fear of God. Imene hiyo kali point number 3. Kunena kuti ku Malawi kunoko malamulo si achali chiyayi. Malamulo ndi atani? Malamulo ndi secular. Dziko lisila chali chiyayi. Iwo wakufuna malamulo aziyendera za ku chali chiko madziko sila chali. Kuli Malawi ambirimbiri amene ndi tani si Akristo. Kuli Malawi ambirimbiri amene ndi nani si Asilamu. Kuli Malawi ambirimbiri si amene si mapente. Mukamati inuyo muziyendera fear of God. Kodi dziko ili anapanga ndi Mulungu, dziko la Malawi. Kodi tikuyendera constitution kapena Bible. Kodi Bible is it rooted mu Bible, constitution is it rooted mu Bible kapena. Ndesi yani dziko lizikhala dziko za chalichi muzikhala ku chalichi kwanu. Ngati ku chalichi kwanuko mumalesa nkhumba, inuyo aku chalichi kwanuko asamapange yani asamadi nkhumba. Ngati ku chalichi kwanuko msumfuna abortion auzena kumpingo kwanu azitani azikhala opanda abortion. Munthu akagwiridwa kaya akapasidwa mimba ndi mwana kuchita kuoneka kuti mwana uyu azabadwa ndi chilema choopsa pakana kale basi asamapanga abortion. Kuchali chikwanu konko kumuzikiti kwanuko
za dziko sikani chani aliyense aliyense azipanga zake muziko latonse. Ndiye inuyo musamakhale phuma, musamakhale jijiri kufuna kupanga zoti zinthu zimene inuyo mumakhulupirira aliyense azisatira zimene zonse. Iyayi dziko ndi latonse, it's a secular country. Inuyo kutchalichi kwanu zanu. Komanso mukunena kuti mukufuna muzipanga protect azimayi. Tanena kuti unsafe abortion ndi imene ikupha anthu ambiri. Safe abortion aliyense amatuluka wamoyo kumene koko ndi kumene koko titeteze ana inu munaonapo achalichi akubwera apa ndikuzapanga uchene ndikuzanena kuti ma street kids achuluka mu branda boma lichitepo kanthu or tatenga zimene tikulandira kuchalichi kunoko za chikhumi zizipita kwa ndani kwa ana mu streets. Akufuna iwo mungobereka ana basi, it stops there. Iwo they don't care kuti ana awo abadwira kuti abadwira mu mphayi 121. Akufuna iwo bottom line yawo control basi, control the population with fear. Achita kunena kuti fear of God. Fear is at the center ya amamawo amene ndiye kulibe zoti akusatira science akanafunsa science afunse yakopuwa amene ali ma group ama doctor Azibusa enake okudya notsi ku Malawi akubuzani kuti iya tikapanga safe abortion tikalola azimayi kuti azikhala ndi ma options ambirimbiri anthu samafa ambiri anthu amakhala ndi ma choice. Kodi tikubereka tisakhale chipinjo munthu umatha kutenga mimba or utayuza condom. Remember mumanena kuti mwana amayamba ali wang'ono. Iya mwana amayambira ukala oja ndi mwana ndithu. Dzira la nzimayi ijo ndi mwana ndithu. Ndiye mukayuza condom mwana amene akanabadwa pamene pajapa sabadwa. Iniyo madandaula. Iniyo mukayuza chani ma contraceptives mwana dzira lija lapangika kale koma sipanga implant amene ujayi chimozimozi. Ndiye munthu akamapanga abortion imakhala kuti after fertilization at least kaya 4 weeks 6 weeks basi zygote embryo imene ijayi it's useless, it's not independent, singapange kanthu. Zili ngati kuti mwana zili ngati kuti ndi ukala madzira ndiye zitayini izi zimaagimetsana ndosekesa koopsa ndosekesa koopsa mumafuna muteteze kaya chani mumafuna mutani ndi propaganda chabe mukufuna chabe ife tizisatira zakutchalichi kwanu koma ife takana. Dziko ili kufunika ndani anthu oona oyendera manotes oyendera science oyendera practicality izizi zomanena kuti chikhalidwe chathu mukufuna chabe muzipondereza anthu chikhalidwe chakwanu chisamakhale chikhalidwe chatonse ife takana. Ndipo pakufunika pakhale clear separation yachani iniyo achipembedzo ndi zimene zikuchitika mdziko. Takhala nanu kwa nthawi yayitali ndipo mwatipusisa kwa nthawi yayitali. Kuchalichi ku Malawiko has not contributed ku development ya dziko. Ndipo mukabwera ku morality makamaka zimene makakamira Malawi panopa they are more likely to steal to kill than many zinalili kale anthu amagona amaopa nyama kale pano timaopa anthu amagona muti nyumba tinakera doti panopa bwanji. Kodi inuyo achalichi ndi mamemba